Ani se swkang purbo bokta sai khwnarkha, jeta historical kisisa bini sana chesta khlaikha. Ang bo joto parisa kisisa short songkhe phai sanani chesta khlainai. Chwng sai mano, o ha chini ha, chwng jotono sai mano. Chwng abobo sai mano je 184 kingdom o hao sason khlaikha sadin Tripura, othocho rajtontro paimani yagulo chwng buini seleng, buini seleng, buini dasotto, omo hai khe chwng katima tongo. Oboni pore chwng democracy country ni right India o je political khajakha, ain khajakha, aboni por theke chini Tiprasarokni birman sara tei kunu kwrwikha, chwng abo mokol baithang nugwi tongo. Sei 70 bosor je Tiprasa birman mamani rajniti political game thwngwi nai, sei Congress ni amal theke lagatar 35 bosor Tiprasarokni sason, obosason, khomota, bini chathai manthai bebakno aste aste komorna chesta khlaikha. Abono norwi ahaida changno Tiprasa bahai khe thangnai, Tiprasa bahai khe bachinai, sei Congress sorkarno Tiprasa joto ek wngwi nai, bono nornani chesta khaikha. Nobo norkha bastobo. Lagatar phaikha. Sei 1977 theke 2018 porjonto CPM bam sorkar sason khlaikha. Majkhano jot sorkar 5 bosor. Boni bagwi chini uansukmani jeta Tripura Tiprasano kaisa bachirinai, National Party no vote rwui nai, Bidhan Sabha kok sarwi nai, Lok Sabha Sangsad bill pass khainai, Tiprasani manthai tesaba paino hwnwi samani, othocho aboni porinam minus wngwi thangbaikha. Boni pore tei kono mungsa lama kwrwikha. Tripurani ancholik wngwi ma bachakha, sei 1967 TJS Upojati Jubo Somiti hwnwi achaikha. Songrok khlailaikha, Tiprasa Kokborok ma sanai, ri borok tak borok ma kannai, official Kokborok ma sanai, basa chalok ma khainai, bidesi bitaron ma khainai, bhumi hostel phorak ma langnai. Phiyaba ADC ma rwnai, abo bai Tiprasani mwthangjaknai naharmung kwrwi. O je kheta pherot mamani bai rwbakha, 1960 salni beaini hostantor pherot rwkha. Jekhane general area, a jaga population jar phaida kwbang shokti, borok pherot maliya. Jekhane Tiprasani 80% support area, a jaga pherot mankha, hai phano Tiprasa abo bai kamailiya, Tiprasa thangnani lama kwrwikha. Boni pore chwng abobo nukha je Tripurani wngwi ancholik dol party ni demand khaima bai nini ADC mani thangkha. Sei 1982 o ADC mani thangkha. Swatantra sei motabek ADC khaijakha. Othocho sei 1967 sal theke Tripurani Upojati Jubo Somiti rok chirikhogo phaimani ADC ma rwnai, ADC ma rwnai, ADC ma rwnai. Sabo kebengkha. Chwng nugwi tongo mokol baithang bastob. O jagani Tiprasa, o jagani borok, o jagani no Ganabhantti Porishod. Iko nahani Tripura Upojati Jubo Somiti tei kaisa se tangna rwngya kho, da kongsa tangna rwngya kho, borok tabuk ha alada sani tongkha. Sabo achukha 82 o, sei sorkar 25 bosor lagator ADC borok no sakha bole ADC o. TJS matro 5 bosor, sei 1990 amalo Harinath CM khlainai 5 ekta bosor chakha. Aboni bisingo bo belai khe rajyo o Bidhan Sabha ni khomota tongnai kwbang CPM sason achai rikha, bolongni borok, sei Tiger Force achai rikha, yang achai rikha, koklaikha, sabo kokjakha, Tiprasa bai Tiprasa koklaikha. Sorkar swbaina bagwi, ADC no swbaina bagwi saboni lab wngkha? Lab obo no wngkha, Tiprasa 25 bosor khomota kwrwikha, kok sai manliya, chakri manliya, sujug manliya, nok manliya, huk manliya. Oboni porinam obo hai khe ses thangkha. Tabuk je ADC no kebengmung khainai, je ADC sanphuru, TUJS ADC dabi demand khlaiphuru, CPM kebengnai. Tabuk Tipraland sankha, sabo kebengkha? O CPM Ganamukti Porishod kebengkha. Wanjwi khe kebeng, wanjwi kebengya. Oroni wanjwi rok, nini Muslim wngthung, Bangali wngthung, borok kebengya ble. Nwng se kebengo, nwng, nwng. Tiprasa totoni nwng se kebengo. Phiyaba chwng nukha, 2018 ni nirbachono je Tipraland kebengnai, tamo porinam wngkha, luku sai mankha, luku bichar khai mankha, 12 lokho borok chinta, bokhorogo chinta khainai. Ao, National Party no vote rwinai, Tiprasa dopha tei mwthangjakliya. Rwkha sob joto CPM no IPFT vote rwinai, nini IPFT bo Tiprasa, IPFT vote rwkha, BJP tei IPFT vote rwkha, jehetu alliance government, alliance bachajakba vote manlaikha, sorkar poriborton kha. Phiyaba aswk bai Tiprasa IPFT thangya. IPFT Tiprasa dopha abo bai thangjakya, mwthangjakya, ni next generation bai khe thangnai agami dino. Prosok belai kotor khe bachajak bwskango. Nini party no torya, torjakya aswk. Chini dopha se torjak nangnai nwng. Nini dopha kwrwi khe no ha bai khe tongnai. No ha kwrwi khe no boro bachanai. O ha kwrwi khe no boro chakri mannai. Belai khe uansuknani jora phaikha, takhurok bukhurok. O jaga chwng party torjagwi nai, tini CPM vote ma rwnai, tini party torjagwi nai, INPT no ma rwnai. Chwng nukha le 70 bosor nukha ble, tei nukna tongkho. Simalwngo thangkhe simi se nuk sinai, pai sinai bwkha, tei pas thangkhe Tiprasani bwkha rok. Jora tongkho, uansuknani jora phainai, o jora bono chwng jora o narwkwi manya khai, Tiprasani dophani bo jaga sogwino abo kebo sai manya. Ang bo thangnai, CPM Tiprasa bo o dopha, dosano mannai, tini INPT khainai, takhukrok borok bo o dosano mannai, jehetu bo Tiprasa, IPFT to oroni Tiprasa INPT noi Tipraland sanya. IPFT nini jona oko Ganamukti Porishod no o hani kotolini Tipraland dabi khaiya. Wajana o hani ADC area ni thangni hini demand khaiya. Keboni khomotani bak bondo segwi chaya IPFT. Sono thangna se rwdi, sono thangna se rwdi ni IPFT sono. Boni bagwi Tipraland purnango rajyo khainai so, ADC jehetu demarcation khaijak, tabuk so power, khomota, khomota simi se chwng salai ble. Abo bo dol phan rimi haida. Nini Nagaland thangnai di. Borona joto mukhyamantri hoite joto sob kichu Meghalaya thani, Mizoram thani, Arunachal thani, nini aro khai buini si, buini aro se chabi. Boni bagwi kwbang kok sanai jora kwrwi, takhurok bukhurok belai jora kesepjak, khochorjak, hai phano chwng bwkha thainai kok kwrwi, agami election o jehetu general bwskango phai tongo, othocho declaration ni opekhe tongo. Chwng IPFT ekok babe chini bachani target, nini kono alliance, chwng abono kono chinta kwrwikha, kono sap saliya, chwng ekok babe 28 ta 28 ta schedule chwng bachawi nai. Chini je prarthi, je bachanai, je candidate wngnai, bono dhamari o vote rwnai chwng, bipul vote khe chwng joy jukto khlainai, ADC ni chabi chwng pocket o danai. Pocket o damani pore nini chakri da obab tongno, Nini nok kaisa no obab tongla, lama kaisa no obab tongla, twi ni no obab tongla. Chwng jabo buino baknai, chwng tabuk ma sano. Aswk scheme rohordi, aswk scheme rohordi, sorkar bebe pusukya. Official bhabe sana thang khai ekta block o, ekta VC o pasta quota phaio. Pun baknani se pas jona quota ekta VC phaio. Ekta VC o koi jona borok tong? Bakhe baknai, bagwi manya. Walai rwnani simi sujok phaio. Phiya ba chwng ADC government phaikha hwnkhe, o quota chwng se swnamnai, chwng se swnamnai, chwng se buino baknai. Aswk kok sana jora kwrwi takhukrok khub chinta khlai uansuknani jora phaikha. Chini ekta kwthar vote, o vote, o yasini vote, o yasini mari, o je finger, 12 lokho borokni hamari ni jaga pusuna nangnai. Tiprasa dopha thangnani lamao chinta khlai vote ma rwnai. O message rwino sal thangkha jehetu lenglaijak, long march khlaimani maya khulaijak, chana somoi kwrwi, bathangna somoi kwrwi. Boni bagwi aswkno swtwk tini haya hai jottono sari jorani paiphili hambai tei khulumung yapharwi nai ani kok samani orono kholokma IPFT ayuk loknai, Youth IPFT ayuk loktung, Tipraland song sagisi tubunai, Tipraland sagisi tubunai. Hambai.